Neb ob leeg nram koj ntog ne os. Thaum ntawd koj tso tes, koj yog los koj yeej tau na. Thaum ntawd koj hais nyaum nyaum, hais nyaum nyaum los hais lus, hais mas das tes nws qhov pes cas nyaum yus lawm. Koj yog, nej ua cas rau kuv? Ib pliag mas mam li phwj phwj phwj, cov ua ves las thiab qhov cas, thaum yus mam li lub suab mas nce. Ho tam sim no koj twb nce ces ib pliag koj tsis muaj chaw nce ntxiv lawm. Na, neb dhia los ib lwm kom nws thiaj li zoo nkaus li hais kas nws thiaj li ua tej zog. Ib, ob, peb, vij os. Tsis tau nas yem mas tsis tau tes li, khe phuj thas phuj xwb. Koj tso koj lub kawm na, koj tso kawm, koj tso tes na. Ntsia tag nrho lawm. Mas twb rov qab los txiav koj zaum no zaum thib peb na, koj tawm pem, koj tawm pem ces koj lus tes na. Yus thib tawm, koj mam li hais tias koj yog, nej ua dab tsi rau kuv, nej ua cas rau kuv no xwb na. Yog nej ua phem rau kuv los? Nej ua phem rau kuv los? Tsis tau ua phem, yus coj mus ua me nyuam xwb. Tsis yog, tab sis tau yog phem rau koj, tab tom yuav zoo xwb. Ib, ob, peb. Ntiav los. Koj yog, nej ua tsi rau kuv na? Nej tsis yog nej ua phem kuv. Tsis tau ua phem, ces tab tom yuav coj koj mus ua poj niam xwb. Ua tsi li koj na? Yog. Đi chạy, đi chạy, không chịu nói chuyện nữa. Koj lo lus, nej tsis ua phem rau kuv los? Peb yog ua zoo xwb, tab tom yuav coj koj mus ua me nyuam xwb na. Laus pes khon kuam tim, phas xav laus tau kuam tim, tab tom yuav coj koj mus nchuav me nyuam xwb, a lais koj da. Peb ua zoo zoo xwb. Ho sab no ces neb ob tug sab tod, neb ob tug sab nrad, neb ntog nkaus ob txhais tes, ntog nkaus ob txhais tes sim os, ntog nkaus ob txhais tes, ntog nkaus ob txhais tes li ko. Tso kuv na, koj tsum nteej. Meb Nas los teb los xwb los Meb Nas tab tom yuav mus teb. Ces peb rov qab no nrad los. Thiaj li paub nug qhov kev khiav rov qab, tau peb nram qab no tom teb, coj Meb Nas mus lwm qab. Dab kom qhov continue kom zoo tshaj plaws mas thaum nws, nej ua cas rau kuv, dab kom hais tias peb tsis ua cas rau koj, tsis phem rau koj, peb zoo koj xwb, coj koj mus nchuav yog koj ntshai na, yus tig loo kiag ob tug tom tseev hlo tes na, mas cas zoo, koj tig loo li no ces koj ob txhais tes vias kiag, txhob no ces txhob. Ces koj mam ncho kiag. Cas haib lus thi nees, ib sab lus kom tau muab lub kawm nplawm ib tug no tooj ib tug tes no. Vim rau qhov tias dij ncees tsis ncees, lub kawm yuav tsum lus, lub kawm yuav tsum lus, lus mas nws tuav ib sab lub kawm ntau teb ib tug lawm los puas xav kom yog taub hau kiag kuj tsis pom, kuj tsis pom lawv tes. ອັນນີ້ຄືຂອງຈິງ ເລື່ອງຈິງ ເລື່ອງຈິງ ຖ້າໄມ່ທຳແບບນີ້ ຖາມຄູຍັງ ຄວາມຈິງ ຜູ້ຊາຍເຂົານະ ຍັງຊິໝົດເຂົານະ ສາງນະ ຊິສົມບູນ ກວ່າຈະສົມບູນກໍຄືນ້ອງຕ້ອງທຳເຖິງຂະໜາດນີ້ ເໝືອນຈິງໆ ຢູ່ສາເຈຍເດລກໍຊິຢູ່ຈົງຫຼົບ ຈະຕໍ່ສູ້ຍັງໄງ ອະໄລເງຍ ຖ້າໄມ່ຫຼຸດກໍຊ່າງມັນ ທຳໃຫ້ສຸດ ທຳໃຫ້ສຸດ ສຸດເລີຍ ຕົວເຕັ້ນ ຕົວເຕັ້ນຍັງໄງກໍໄດ້ ອະໄລກໍໄດ້ ຈົນຕື້ໆ ກາລີ ອະໄລກໍໄດ້ນີ້ນະ ເນາະ ເປັນວ່າເທດດຽວຈົບ ເນ່ ຢູ່ຈຸວ່າກໍຍົງພໍຈະຖອດມາຖອດຕຽງເຮົາຕູດີ້ນເນາະ ດີ້ນດີ້ນຫາຢູ່ນັ້ນເອງ ຕົວແຕກກໍຕົວຕາຍ ເຂົາດີ້ນກໍເຂົາ Thaum nws dij kiag nws saib tsis kam ces yog nqa ko taw los yeej tau. Tuav tau tes ces nws tsis kam nws. Tso lub kawm poob mas khawj kom zoo zij. Yog nws tsis dij nws lub kawm, nws yuav tsum, neb yuav tsum tso nws ib teg kom nws plam tso. Wb txhob tuav khov khov, koj yuav tsum zij. Ib tug tuav kawm no ces lub kawm yuav lum rau peb ya li mas. Nws, vim lub kawm plam tsis yog koj txhob txwm ua plam, yog koj muab lub kawm txo los ntau lawm. Koj khauj cai me. Hab yus txhob txwm txo plam, txhob txwm txo kiag lub kawm los ntau lawm, teb lub kawm thiaj nws rov qab zuag zog tau. Ua no kuj tau, thaum koj txo teb lub kawm koj ntaus teb los tab sis nws tsis raug nws, nws txais nkaus, teb tuav nkaus lub kawm. Tes saib no ces ntes kiag xwb mas. Peb txog qhov es thaum koj txo kiag lub kawm no koj ua kiag no los koj nyob pem no kom deb pem no, koj pib piav no los xwb ces thaj li nws huab kuv tsis pom pem no raug. Cas ntsis raug ntawd cas muaj nkauj tsis pom kuv. Tab sis mas ib ncua ua plaj tas li. Peb ua kiag hais li zoo. Peb sim kiag ob peb lwm no kom koj khooj. Mas thaij twb tsis li yog. Peb loos kiag yom. Loos lawm na, hais lawm, au tsis. Hais kiag lus tso. Ib, ob, ib, ib, ob, peb. Koj yuag, koj tau ua tsi kuv no na, nej ua phem kuv los? Tau ua phem, tsuas tias tuaj yuav koj mus ua kuv poj niam rau ib tug ntxiv xwb. Cov yawg, nej txhob thawb cuag nkaus nej yuav, neb los koj neb thawb cuag nkaus neb yuav laib li as. Thawb cuag yuav laib. Koj li lub kawm koj li las. Neb teb, neb tau nyob kiag tav kiag. Nyob thaum khib cov lus txaus kiag tag nrho. Pes tau koj kom koj, koj hle kiag kom koj nplawm tuaj li ho. Nej muab ntev dhau lawm, nej muab li las ntev dhau lawm, yuav kiag thaum nws hais kiag cov lus tag nrho xwb ces koj tias txhom cov yawg no ces txhom kiag. Lub kawm twb tsis tau vuag ntau. เพราะว่าน้องลีลาไม่ค่อยแตก ถ้าแช่นานไม่ดี เข้าใจนะ Txhom no ces neb txhom kiag tes tso mas nws tib mas neb tes mam plam plaws, mas muab lub kawm. Npij dhau ho cov ntav los zoo li nws ti dhau. Tas na, nploog na, puas tas qhov tsis yuav zoo neb twb muab nws mos tam sim no. Nws ti los khiav rov qab tuaj na. Thaum nab koj hais tias txhom no ces nws tig loo khiav rov qab neb mam zuag zog na. Ok na. Muab vais. Koj sim tig kiag sab nrad, tig kiag. Tuav nkaus. Npaj na, hais cov lus rau. Ib, ob, peb. Koj yuag, koj ua tsi kuv na? Yog koj ua phem rau kuv los? Tsis tau ua phem, tsuas tias coj koj mus ua ib tug poj niam ntxiv xwb. Cov yawg, txhob! Nej yeej tsis tau hais. Kuv yuav qhov tes tib tig kiag los ob.